Ano yan, be? Okra. Oh. Naiginaon sa si Tita Mercy na tomato sa likod. Kina-harvest na tomato. Iwan sa kaday. Mag-harvest. Be, mas bitin dali. Be, dali. Oh. Ay, udakot na. Dere? Yan oh, sa baba. Sa likod mo ako na hawak. Dito. Ay, totoo. Totoo, guys. Dere. Taghan na kayo. Subay. Yan be, oh, sa likod mo. Ganun. Wow. Yan pa be, sa likod mo. Tumakatol. Asa? Kare? No, yun sa likod. Asa? Hmm. Hmm? Yung adult lang ha, yung malalaki lang. Yun oh, yun. Pero gawin mo yung Yun okra be. kasi pag magkulang, madali masira yan lang. Go with okra. Itla. Kobe. Yun pa. Yun oh. Yun oh, malaki. Yun oh. Sa likod niyan. Ay. Dito pa be, dali. Dito be. Dito oh. Yun oh, sa baba. Kare. Diyan. Malaki na yan. Oh. Oh, sige.